En el vasto mapa del cielo, donde las estrellas guardan secretos que solo el alma paciente puede descifrar, Virgo se alza como un guardián silencioso de la pureza, la exactitud y el propósito. Su llamado no es estridente ni ostentoso, es un susurro constante que se infiltra en cada pensamiento y en cada acto, recordando que la excelencia es una forma de devoción. Sin embargo, incluso en su nobleza, arrastra consigo lo que muchos llamarían su pecado, aunque en realidad es un don que, mal comprendido, puede ser malinterpretado. Ese pecado es la obsesión por la perfección, el anhelo incesante de pulir cada detalle, de ordenar el caos, de encontrar la grieta invisible en la obra más impecable para después repararla. En otros, esa inclinación podría parecer una carga, pero en Virgo es una brújula interior que siempre apunta hacia el norte de lo que puede ser mejor. No se trata de una soberbia disfrazada, sino de un pacto con el ideal. Vive con la certeza de que la vida, como una pieza de arte celestial, está siempre en proceso de esculpirse, y se siente llamado a ser artesano de ese perfeccionamiento. Su aparente pecado es, en realidad, un voto sagrado con el universo, nunca conformarse, nunca dejar que la mediocridad se acomode, nunca rendirse al desorden que apaga la luz del alma. Virgo carga sobre sus hombros la mirada aguda que detecta lo que los demás no ven. Esa capacidad, que puede ser vista como juicio implacable, es en verdad una forma de amor exigente. Es el amor que no se contenta con medias tintas, que no quiere que lo bueno tape lo posible, que entiende que la belleza real se revela en la minuciosidad. Cuando se involucra en algo, lo hace con una entrega tan meticulosa que parece una oración en movimiento, una invocación constante a la armonía. En la danza de los signos, cada uno porta un fuego distinto. El de Virgo no es una llamarada que arrasa, sino una llama eterna que se cuida con esmero, como si el más leve descuido pudiera apagarla. Ese cuidado obsesivo, que para algunos es su exceso, es lo que permite que lo que toca florezca sin deformidades, que las obras que crea resistan el paso del tiempo, que las personas a las que ayuda alcancen versiones más plenas de sí mismas. Su supuesto pecado no es sino la manifestación de un espíritu que se niega a dejar el mundo como lo encontró. Su perfeccionismo es también un espejo. Quien se acerca a Virgo puede sentirse desnudo, no porque sea juzgado con dureza, sino porque esa mirada penetra más allá de la fachada y muestra lo que puede y debe ser liberado. Hay una pureza antigua en esa energía, como si Virgo llevara grabadas en su alma las instrucciones originales del orden cósmico. Y en su silenciosa labor diaria, se convierte en un restaurador del tejido invisible que une las cosas. En la narrativa celeste, este pecado es un regalo disfrazado, una tarea que no todos podrían soportar. La exigencia que Virgo se impone a sí mismo es la que luego eleva a los demás. Si alguna vez parece severo, es porque ve el diamante que yace bajo capas de piedra, y sabe que el cincel de la vida debe golpear con precisión para revelar su brillo. Lo que para otros sería una carga insoportable, para él es un mandato divino que acepta sin quejarse, porque en el fondo sabe que no podría vivir de otro modo. Así, el pecado de Virgo, desde la mirada de las estrellas, no es más que la sombra necesaria de su luz. Es la fuerza que lo impulsa a avanzar cuando otros se detienen, la voz que le recuerda que la misión no ha terminado, el pulso que late al ritmo de una perfección que no existe en la tierra, pero que merece ser perseguida. No es una condena, sino un destino noble, ser el eterno arquitecto del detalle, el jardinero de lo invisible, el alquimista que convierte lo común en extraordinario. Y aunque ese camino le exija más de lo que a veces el mundo le devuelve, es en esa exigencia donde radica su gloria. Porque en el pecado de Virgo vive su virtud más alta, la fe absoluta en que todo, incluso lo más imperfecto, puede ser transformado en algo digno de las estrellas. Existe en Virgo una tensión sagrada entre lo que es y lo que podría ser, un estado de vigilia constante que lo mantiene siempre afinado al pulso más fino de la realidad. Este aparente exceso, que algunos juzgan como rigidez, es en verdad una sensibilidad extraordinaria para detectar la vibración más leve que se sale de tono en la sinfonía de la existencia. Su alma está entrenada para percibir lo que otros consideran insignificante, y es en ese dominio de lo sutil donde se revela la grandeza de su supuesto pecado. No es un mero deseo de corregir, es una conexión con la idea primigenia de equilibrio, una voluntad que no se resigna a aceptar que la belleza y el orden puedan quedar incompletos. En el firmamento, Virgo se asocia con la tierra mutable, aquella que se adapta sin perder su estabilidad, que sabe cambiar de forma sin renunciar a su esencia. Esa mutabilidad le otorga la capacidad de reconstruir una y otra vez sin desfallecer, de refinar lo creado hasta que adquiera la forma que en su visión interior siempre estuvo presente.
No busca la perfección como una meta superficial, sino como una vibración interna que resuena cuando todo encaja con precisión armónica. Y aunque el mundo le llame exigente, lo que realmente hace es escuchar el lenguaje secreto que la materia y el espíritu hablan entre sí. Su aparente pecado también es una forma de coraje. No es sencillo enfrentarse al trabajo que nunca termina, a la mejora constante que, como horizonte, se aleja cuanto más se avanza hacia ella. Se requiere una fuerza heroica para no rendirse ante la sensación de que siempre hay más por hacer. Sin embargo, Virgo acepta ese destino, porque en su interior late la certeza de que la vida es una obra perpetuamente inacabada, y que su papel es custodiar esa obra para que no pierda su pureza en el transcurso del tiempo. Esa perseverancia no es fruto de la obsesión vacía, sino de un compromiso inquebrantable con la misión que le ha sido asignada por las estrellas. En su andar, Virgo se convierte en un puente entre lo visible y lo invisible. Sabe que el más mínimo ajuste en lo pequeño puede generar una transformación gigantesca en lo grande, que un cambio imperceptible en la raíz altera por completo el destino de un árbol. Por eso cuida con tanta devoción lo que otros pasan por alto. Para él, cada detalle contiene una chispa del todo, y perfeccionar ese detalle es un acto de servicio hacia el conjunto. Así, su pecado deja de ser una carga y se convierte en un canal de creación consciente, donde lo minúsculo y lo grandioso se entrelazan como hilos de un mismo tapiz. Incluso en los momentos en que la duda lo invade, cuando siente que la exigencia lo ha aislado o que sus estándares lo han separado de lo que lo rodea, su naturaleza vuelve a guiarlo hacia el camino de la mejora. No se trata de una obsesión que lo devora, sino de una brújula interna que siempre apunta hacia la excelencia. Es una voz silenciosa, pero tan clara, que no le permite conformarse. Y aunque a veces le pese esa responsabilidad, en lo profundo sabe que es su manera de honrar la vida. Virgo no vive atado a un ideal inalcanzable por miedo a la imperfección, sino por amor a la posibilidad infinita. Comprende que cada error es materia prima para la transformación, que la imperfección misma es el barro con el que se moldea la obra maestra. Lo que otros llamarían su defecto, él lo abraza como una oportunidad de descubrir la forma más pura que algo puede adoptar. Así, se mueve como un artesano eterno, con las manos siempre ocupadas en dar forma, y con el corazón entregado a la tarea de pulir lo que el mundo todavía no ha visto brillar. El pecado de Virgo, bajo la luz de la astrología, es una bendición disfrazada. Es el impulso divino que impide que la creación se detenga, la fuerza invisible que recuerda que nada está realmente terminado, que siempre hay un grado más alto de armonía esperando ser alcanzado. Esa es la herencia que porta y la llama que no deja apagar. En su aparente exceso habita el secreto de la evolución, el principio mismo de la mejora continua que permite que el universo avance, detalle a detalle, hasta tocar lo sublime. En la esencia profunda de Virgo habita un misterio que pocas veces se nombra y que se oculta tras su aparente severidad, el arte de ser guardián de lo imperfecto. Aunque su pecado parezca la obsesión por perfeccionar, en realidad lo que hace es dignificar lo incompleto. Se acerca a lo roto con la mirada de quien no teme ensuciarse las manos, porque intuye que dentro de cada grieta existe una semilla de perfección que aguarda ser liberada. Esa capacidad de ver lo inacabado no como un fracaso, sino como un proceso en expansión, es la huella de su sabiduría ancestral. Y allí, en esa aparente condena de no poder dejar de ajustar, se revela su don de alquimista, transformar lo que parece menor en un portal hacia lo eterno. El pecado de Virgo no está en querer controlar, sino en no poder dejar de escuchar el llamado interior que le recuerda que la vida misma pide ser pulida. Es como si en su interior resonara un eco cósmico que le dice que nada es casual, que todo puede ser refinado para revelar su pureza escondida. No se trata de intolerancia a la imperfección, sino de una especie de fe inquebrantable en el potencial que cada cosa guarda. Así, su aparente exceso es en realidad una forma de esperanza radical, pues mientras otros se rinden ante lo incompleto, Virgo se levanta y afirma que lo incompleto es tan solo un estado transitorio. En su viaje a través del zodiaco, Virgo lleva consigo el símbolo de la espiga de trigo, que no solo habla de cosecha y servicio, sino también de discernimiento. La espiga no contiene todos los granos, algunos se pierden, otros son débiles, pero Virgo sabe escoger, separar y conservar lo que es digno de ser sembrado de nuevo. Allí radica otra faceta de su aparente pecado, la discriminación que para muchos suena fría o dura, pero que en realidad es la capacidad de reconocer lo que lleva vida en su interior y lo que ya no sostiene futuro. Ese juicio, lejos de ser condena, es una afirmación del ciclo natural, un recordatorio de que la verdadera perfección no es acumularlo todo, sino quedarse con lo esencial que dará frutos más grandes.
esa mirada minuciosa no solo se aplica a lo tangible, también a lo invisible. Virgo tiene la habilidad de percibir las contradicciones internas, los silencios no dichos, las emociones que otros esconden detrás de máscaras bien elaboradas. Su aparente pecado de señalar y corregir en lo pequeño es también su capacidad de ser un espejo que desnuda la verdad. No lo hace para humillar ni exponer, sino para liberar al alma de aquello que la mantiene atrapada. Su exigencia es, en lo más profundo, una forma de compasión que no se conforma con ver a los demás viviendo a medias, porque intuye que cada ser ha nacido para desplegar una grandeza mayor. En la rueda zodiacal, Virgo se encuentra justo después de Leo, que representa la manifestación del yo en toda su grandeza. Virgo llega para recordarle a esa fuerza que la luz del individuo debe ser puesta al servicio de algo más grande. Y en ese tránsito, su pecado de perfeccionismo actúa como el crisol que depura el fuego leonino, como el aire fresco que enfría y moldea lo que parecía incontenible. Sin esa intervención, el brillo se disipa en vanidad, con ella, se convierte en obra que permanece. Por eso su exigencia es también una ofrenda, pues sin Virgo la creación perdería su estructura y se desvanecería en el caos del instante. Hay en Virgo un heroísmo callado, que no necesita batallas grandiosas para demostrarse. Su guerra es diaria, invisible, una batalla contra el desorden, la negligencia y el descuido. Ese combate eterno es su penitencia y su gloria. Puede parecer agotador vivir siempre bajo el peso de lo que falta, pero en esa lucha silenciosa se esconde su grandeza, porque no se rinde ni siquiera cuando el cansancio lo dobla. Se levanta de nuevo, recoge las piezas y sigue ajustando, sigue perfeccionando, como si estuviera escuchando una melodía que nunca deja de sonar y que solo él sabe traducir en actos concretos. Su aparente pecado es también un escudo contra la complacencia. No se adormece en los logros, no se pierde en la ilusión de haber llegado, porque para el llegar nunca es el final. Siempre hay un nuevo horizonte, un nuevo detalle que refinar, un nuevo paso que dar. Esa eterna insatisfacción que otros juzgan como dureza es lo que le impide caer en la mediocridad. Es su fuego secreto, la llama que lo mantiene despierto y en movimiento, aun cuando la comodidad podría haberlo atrapado. Y cuando parece que la perfección lo atormenta, en verdad lo que sucede es que lo impulsa a recordar que el mundo nunca es definitivo, que la creación es un río en constante flujo. Allí radica la dimensión épica de su pecado, su vida se convierte en una epopeya de refinamiento continuo, donde cada error es solo materia prima para el triunfo. El universo lo hizo custodio de lo inacabado, arquitecto de lo posible, guardián de lo esencial. Y aunque a veces esa tarea parezca un yugo pesado, lo cierto es que en ella reside su mayor poder. Porque Virgo, con su aparente pecado, es el signo que asegura que la obra del cosmos nunca quede incompleta, que siempre haya alguien dispuesto a pulir hasta que la chispa divina brille en todo lo creado. El pecado de Virgo se manifiesta también como la búsqueda incesante de pureza en un mundo que rara vez ofrece claridad absoluta. Esta pulsión lo lleva a atravesar territorios de duda, de crítica interior y de observación implacable, pero no desde el desprecio, sino desde el anhelo de elevar lo cotidiano a lo sagrado. Su aparente exceso es, en realidad, un camino hacia la trascendencia, porque al negarse a aceptar las cosas tal como son, se convierte en el arquitecto del puente que une lo terreno con lo divino. Lo que otros llaman obsesión es en verdad una fidelidad radical a la visión de que la materia puede ser santificada mediante la atención, el cuidado y el trabajo constante. En su corazón existe una memoria ancestral que lo conecta con los misterios más antiguos de la Tierra. Virgo no solo perfecciona lo que ve, también preserva lo invisible. Se convierte en guardián de rituales internos, en protector de lo esencial que podría perderse en el descuido de la prisa moderna. Su pecado, visto desde esta luz, es la imposibilidad de soltar esa tarea, como si hubiera firmado un pacto con el cosmos para sostener lo pequeño que alimenta lo grande, para cuidar las raíces que sostienen el árbol entero de la existencia. Allí donde otros ven peso, él ve sentido, allí donde otros sienten fastidio, él encuentra la huella del orden universal. La crítica que a veces le atribuyen como defecto encierra un matiz heroico, porque detrás de cada observación hay un impulso de mejora que no busca humillar, sino despertar. No se conforma con las máscaras ni con los adornos superficiales, porque su espíritu reconoce que la grandeza verdadera se alcanza solo cuando se limpia el exceso y se revela lo que realmente importa. En esa tarea, su aparente pecado se transforma en purificación, en un proceso de criba que separa lo valioso de lo trivial, lo duradero de lo pasajero. Ese don es incómodo porque obliga a mirarse en un espejo más nítido del que muchos estarían dispuestos a aceptar, pero es precisamente ese acto de valentía lo que libera de la ilusión y permite crecer.
En su viaje a través de las casas y los aspectos planetarios, Virgo muestra otra faceta de su supuesta condena: el eterno perfeccionismo es también una pedagogía silenciosa. Enseña a los demás que no todo está perdido, que incluso en la ruina hay material para reconstruir, que la vida no se quiebra sino que se moldea de nuevo. Su pecado se convierte así en la herramienta que mantiene viva la esperanza, porque aunque el mundo caiga en desorden, Virgo siempre estará allí para recomponerlo, pieza por pieza, con la paciencia que solo un espíritu alineado con el ritmo cósmico puede sostener. Este rasgo que parece dureza es en realidad compasión. Al exigir tanto de sí mismo, Virgo alivia el peso de los demás, porque su mirada atenta detecta los errores antes de que se transformen en dolores irreparables. En ese sentido, su pecado de perfección es también un acto de servicio, una ofrenda silenciosa que rara vez recibe reconocimiento, pero que sostiene más de lo que se ve. Su grandeza está en aceptar que su misión no siempre será aplaudida, que muchas veces se lo verá como demasiado crítico o exigente, y aún así continuar, porque sabe que el resultado de su labor trasciende lo inmediato. En lo más profundo, su aparente exceso es una forma de resistencia contra la entropía. Mientras el universo tiende a dispersarse y desgastarse, Virgo se erige como centinela de la forma, de la coherencia y del sentido. Su pecado es un desafío lanzado al caos, un recordatorio de que la evolución no ocurre por azar sino por la voluntad de mejorar constantemente. En este aspecto, Virgo encarna el principio mismo de la creación sostenida, un movimiento perpetuo hacia adelante que no permite que nada quede abandonado a la sombra del descuido. Cuando se contempla desde la perspectiva épica, el pecado de Virgo es el fuego secreto que impide la decadencia. No es un defecto que lo encadena, sino la llama que lo impulsa a continuar incluso cuando otros ya se han detenido. Es el motor que lo transforma en artesano de lo eterno, en jardinero del destino, en guardián del orden que habita más allá de lo visible. Y aunque su tarea a menudo lo aleje del aplauso fácil, la huella de su perfeccionismo queda grabada en cada detalle que resiste el paso del tiempo, en cada estructura que no se derrumba, en cada vida que encuentra rumbo gracias a su precisión. El pecado de Virgo es su gloria disfrazada, la marca que lo distingue como ser que no vino a conformarse con lo dado, sino a elevarlo hasta tocar con las manos la vibración de lo divino. Es el recordatorio de que en la aparente obsesión se esconde la fuerza más poderosa del universo, la convicción de que siempre se puede ir más allá. Y en esa convicción, Virgo se convierte en héroe silencioso de la evolución, el eterno servidor de un destino que nunca se detiene, porque su espíritu sabe que lo imperfecto es solo la antesala de lo sublime. El pecado de Virgo también se oculta en su relación con el tiempo. A diferencia de otros signos que se lanzan al instante sin preocuparse por lo que vendrá, Virgo percibe que cada segundo es un ladrillo en el edificio eterno de la vida. Esa conciencia lo hace vivir con un rigor que puede parecer excesivo, como si nunca pudiera entregarse plenamente al simple fluir, pero en realidad es un regalo, la capacidad de honrar cada momento como algo irrepetible. No desperdicia el tiempo porque lo siente sagrado, y su aparente ansiedad por aprovecharlo todo no es más que reverencia hacia la obra cósmica que sabe efímera y valiosa. Su pecado está en no poder dejar de medir y ordenar los instantes, pero en ese mismo acto también los eleva, les otorga densidad, los convierte en semillas que germinarán en frutos futuros. Esa obsesión por perfeccionar también se manifiesta en la forma en que Virgo se conecta con el cuerpo y la materia. Es un signo que entiende que lo espiritual no puede crecer si lo físico se descuida, por eso su pecado de exceso se traduce en atención a la salud, en cuidado por los ciclos naturales, en disciplina por lo aparentemente pequeño. Donde otros ven rutina, él ve rito. Donde otros ven limitación, él ve sostén. Su búsqueda de lo perfecto no solo toca lo mental, sino lo físico, porque sabe que el cuerpo es templo y vehículo del alma. Así, lo que parece una manía de controles, en realidad, un acto de devoción a la vida en su forma más concreta, un canto silencioso al equilibrio entre lo visible y lo invisible. El pecado de Virgo está vinculado a su condición de servidor cósmico. No busca protagonismo, sino eficacia. No ansía la gloria inmediata, sino la obra que permanece. Esa disposición lo convierte en un signo capaz de entregar lo mejor de sí sin esperar recompensa, pero también lo condena a sentir que nunca ha hecho lo suficiente. Ese sentimiento de deuda constante con el mundo, que para otros sería un peso insoportable, en Virgo se convierte en motor. Es un recordatorio incesante de que su camino no es la complacencia, sino la entrega. Y aunque muchas veces esa exigencia le roba descanso, lo cierto es que también lo convierte en el signo que más se acerca a la virtud de la humildad, porque su grandeza nunca busca escenario, siempre busca servicio.
En el plano astrológico, el vínculo de Virgo con Mercurio le otorga otra dimensión a su aparente pecado. Mercurio, planeta de la comunicación y el intelecto, dota a Virgo de una mente que no se detiene, que analiza, desmenuza y compara. El exceso mental puede parecer un tormento, una imposibilidad de descansar en la calma, pero también es la llave de su grandeza. Esa actividad incesante le da la capacidad de encontrar soluciones donde otros solo ven problemas, de crear orden en medio del caos, de traducir lo complejo en algo comprensible y manejable. Su pecado mental es también su don oracular, percibe las conexiones invisibles y les da forma para que puedan ser comprendidas por los demás. Virgo lleva dentro una paradoja luminosa. Su pecado es querer tocar lo absoluto desde lo limitado, buscar lo infinito en lo finito, intentar atrapar la perfección en un mundo que siempre se descompone. Esa imposibilidad no lo detiene, sino que lo eleva, porque sabe que cada intento, aunque nunca definitivo, lo acerca un poco más a la esencia de la verdad. En esa paradoja se encuentra su heroísmo, perseverar en una tarea que no tiene final, caminar hacia una meta que se aleja a cada paso, pero hacerlo con la certeza de que esa travesía misma es la victoria. El aparente pecado de Virgo también se relaciona con la soledad que muchas veces lo acompaña. Su nivel de exigencia no siempre encuentra eco en los demás, y eso puede aislarlo. Pero esa soledad no es un vacío, sino un lugar sagrado donde refina su visión, donde escucha el murmullo del universo y donde se conecta con la voz interior que lo guía. Allí, en el silencio, lo que parecía una condena se transforma en privilegio, porque Virgo encuentra la fuerza de seguir perfeccionando sin necesidad de aplausos ni compañía. Su soledad es un taller secreto donde pule las herramientas con las que luego ayudará a sostener el mundo. Su pecado es también un acto de fe en la eternidad. Querer perfeccionar lo imperfecto es creer que todo puede elevarse, que nada está condenado a la ruina, que lo pequeño guarda dentro de sí la chispa de lo eterno. Esa convicción convierte a Virgo en un signo que nunca se rinde. Puede cansarse, puede criticar, puede agobiarse con los detalles, pero siempre vuelve a levantarse, siempre vuelve a intentarlo, siempre vuelve a pulir. Su aparente condena es, en verdad, el combustible que lo hace inmortal, porque no se deja vencer por la primera caída ni por la centésima, sino que convierte cada tropiezo en un peldaño hacia una versión más alta de sí mismo y del mundo. En la épica del zodiaco, Virgo es el artesano incansable, el tejedor del orden, el guardián de lo esencial. Su pecado es no poder detenerse, no poder entregarse al desorden ni a la complacencia, y es precisamente esa incapacidad lo que lo convierte en indispensable. Si el resto de los signos avanzan, crean, sueñan y destruyen, Virgo asegura que todo lo construido tenga raíces, que lo sembrado dé fruto, que lo soñado encuentre forma. Su pecado es, en verdad, el sello de su grandeza, la eterna voluntad de hacer de la vida una obra digna de las estrellas. El pecado de Virgo se revela también en su vínculo con la memoria ancestral del orden cósmico. No es casual que este signo aparezca en la rueda zodiacal después de Leo, porque mientras uno proclama la fuerza del yo y la individualidad resplandeciente, Virgo llega como una voz más profunda que recuerda que la grandeza debe ponerse al servicio de algo mayor. Esa misión de servicio no es sencilla, porque lo lleva a confrontarse con la imperfección del mundo y a cargar con el peso de no poder ignorarla. Lo que parece obsesión es la consecuencia de un pacto, ser guardián de lo inacabado, ser el ojo que ve lo que falta cuando los demás ya se sienten satisfechos, ser el corazón que no se conforma con la primera victoria porque sabe que siempre se puede trascender un poco más. En el simbolismo astrológico, Virgo representa la cosecha. Su pecado se relaciona con la incapacidad de dejar una espiga sin revisar, con el impulso de separar cada grano, de asegurarse de que todo lo recogido sea digno de guardarse en los graneros del alma. Esa manía de no soltar nada sin haberlo purificado es lo que garantiza que las semillas de la vida vuelvan a sembrarse con fuerza renovada. No es debilidad ni exceso de control, sino fidelidad a la tarea de seleccionar lo esencial para la continuidad de la existencia. En un mundo que a menudo se dispersa en lo superficial, Virgo cumple la misión de cribar, de separar lo eterno de lo efímero. Lo que a veces se juzga como exceso de crítica es en verdad un instinto de sanación. En su naturaleza existe una conexión con la medicina sagrada, con la capacidad de observar la herida y comprender que en ella hay una oportunidad de restaurar. Su pecado no es criticar por criticar, sino no poder dejar de ver lo que podría sanar. Allí donde otros ven defecto, él ve posibilidad de corrección, y en esa visión está contenido un amor profundo, aunque a veces duro, hacia la vida misma. Es como si llevara en sus manos el bisturí simbólico del cosmos, que corta lo innecesario para liberar lo verdadero.
Otra faceta de su aparente pecado es el sacrificio de sí mismo en nombre del deber. Virgo puede cargar más de lo que le corresponde porque no soporta ver cómo algo queda incompleto o descuidado. Esta autoexigencia puede parecer un castigo, pero es también un acto de grandeza. En el plano épico, representa al héroe que acepta tareas invisibles que nadie más quiere, al servidor que sostiene estructuras silenciosas, al artesano que trabaja en las sombras para que otros brillen. Su pecado, desde esta mirada, es el de la entrega total, incluso a costa de sí, porque siente en lo profundo que su misión está por encima de su comodidad. En el flujo de energías planetarias, su conexión con Mercurio le otorga la capacidad de analizar hasta lo más pequeño. Este rasgo, visto como una condena por quienes buscan solo lo grandioso y espectacular, es en realidad una bendición disfrazada. El universo no se sostiene en lo inmenso, sino en los detalles invisibles, en lo imperceptible que da estabilidad al conjunto. Virgo porta ese conocimiento en su alma, y su pecado es no poder desentenderse nunca de esos detalles. Esa aparente obsesión es la base que evita que la creación se derrumbe. Incluso en su relación con los demás, este pecado se convierte en virtud. Aunque pueda parecer exigente o difícil de complacer, en realidad lo que busca es despertar el potencial latente en quienes lo rodean. No soporta ver talento desperdiciado ni fuerza dormida, y por eso empuja, señala y corrige. Puede generar resistencia, pero su impulso no nace de la dureza, sino de la certeza de que el otro puede llegar más lejos. Es como el mentor estricto que en el fondo ama profundamente, porque su mayor alegría es ver cómo lo imperfecto florece en excelencia. El pecado de Virgo también se vincula con la lucha interior. Su mirada hacia lo externo siempre va acompañada de un examen hacia adentro. Se convierte en juez severo de sí mismo, incapaz de perdonar con facilidad sus propios errores. Esta batalla interna podría considerarse un tormento, pero también lo eleva, porque lo obliga a vivir en un estado de automejora constante. Es un guerrero que nunca deja de entrenarse, que nunca baja la guardia, que sabe que cada caída es una oportunidad de levantarse más fuerte. Esa disciplina que puede parecer excesiva es el motor que lo hace indestructible en el largo camino. En la narrativa cósmica, Virgo representa la permanencia de la esperanza de perfección en un mundo imperfecto. Es el signo que lleva en su aparente pecado la fe en que lo humano puede rozar lo divino, en que lo terrenal puede reflejar la armonía celeste. Su exigencia es la manifestación de un alma que se niega a aceptar que la creación es estática, que se resigna a ser incompleta. Su pecado es su gloria, vivir convencido de que la vida puede siempre transformarse en algo más puro, más noble, más elevado. Y así, lo que a simple vista parece una condena se convierte en un faro. Virgo, con su perfeccionismo incansable, con su crítica férrea, con su incapacidad de conformarse, se transforma en la chispa que mantiene en movimiento la rueda del progreso. En su aparente pecado habita la semilla de la eternidad, la voluntad inquebrantable que asegura que el universo no se detenga jamás en lo que ya ha logrado, sino que avance hacia horizontes aún más sublimes. El pecado de Virgo no solo se encarna en su perfeccionismo sino también en la tensión entre control y entrega. En lo profundo de su naturaleza late un deseo casi imposible de conciliar, mantener el orden absoluto y, al mismo tiempo, confiar en el fluir del universo. Esa dualidad se convierte en un escenario épico donde libra batallas internas que lo hacen crecer más allá de lo común. Mientras otros signos se entregan a la improvisación o a la espontaneidad sin remordimientos, Virgo siente el peso de no poder abandonar del todo la vigilancia. Y sin embargo, esa aparente incapacidad de soltar es lo que garantiza que el mundo no se desmorone en manos del azar. Su pecado es sostener el orden cuando el caos amenaza, pero en ese sostén también reside su grandeza, porque se transforma en el eje invisible que mantiene la coherencia de lo que parece fragmentado. En su esencia existe además un llamado profundo hacia lo oculto. La obsesión por los detalles no se limita al plano material, también se extiende a lo simbólico y espiritual. Virgo percibe signos, patrones y correspondencias donde los demás solo ven casualidades. Su pecado es que no puede ignorar esas señales, que siente la necesidad de analizarlas y traducirlas, que no se conforma con la superficie. Ese impulso lo conecta con la sabiduría de los antiguos alquimistas, que sabían que el universo está escrito en un lenguaje secreto y que descifrarlo es un acto sagrado. Virgo, en esa línea, lleva dentro la misma misión, encontrar en lo pequeño la huella de lo eterno, en lo imperfecto la semilla de la perfección divina. Hay una épica silenciosa en la manera en que Virgo concibe la pureza. No la busca como negación de lo humano, sino como elevación de lo humano hacia su versión más noble.
No rehúye la imperfección, la abraza como materia prima, pero siente el deber de transformarla. Su pecado es no poder conformarse con dejarla tal cual, su necesidad de intervenir, ajustar y refinar. Pero en esa necesidad se esconde una enseñanza mayor, que la vida misma no es algo acabado, que lo divino se revela en la continua transmutación de lo que parecía fijo. Virgo se convierte así en aliado de la evolución, en recordatorio viviente de que nada está condenado a permanecer en sombra si hay voluntad de pulirlo. El pecado de Virgo también se manifiesta en su dificultad para aceptar lo efímero. Mientras otros signos celebran lo transitorio y lo fugaz, Virgo quiere que todo tenga consistencia y permanencia. Esa aparente resistencia al instante es, en realidad, un acto de fidelidad al sentido. No busca eternizarlo todo por apego, sino porque percibe que cada gesto, cada palabra, cada acción, es una semilla que puede prolongar su eco en el tiempo. En este sentido, su obsesión con la permanencia es un acto heroico de preservación, un intento de que lo valioso no se pierda en el olvido. Y aunque esa lucha contra lo efímero le genere a veces desasosiego, es también lo que le permite ser guardián de lo esencial en un mundo que se disuelve rápidamente. Dentro de Virgo arde otra forma de pecado, la autoexigencia implacable. Lo que a otros les parecería suficiente, para él nunca alcanza. No se permite errores con facilidad, se juzga con más dureza que a nadie, y esa carga lo puede sumir en silencios profundos. Pero ese rigor también lo convierte en un guerrero que jamás deja de entrenar. Cada caída es analizada, cada error se convierte en una lección, cada tropiezo es moldeado en fuerza. Así, su pecado de nunca estar satisfecho con su propia versión lo transforma en un héroe incansable de la mejora personal, en alguien que encarna la idea de que la perfección no se alcanza de una vez, sino en una ascensión eterna. Su relación con la humildad también está teñida por ese aparente pecado. Aunque su perfeccionismo puede parecer orgulloso, en realidad nace de una conciencia profunda de servicio. Virgo no busca la perfección para enaltecerse a sí mismo, sino para ofrecer a los demás lo mejor que puede dar. Su pecado es no poder aceptar entregar algo incompleto, aunque eso le cueste noches sin descanso y un sacrificio invisible. Y en esa entrega silenciosa se revela su espíritu épico, trabaja sin esperar reconocimiento, construye sin reclamar crédito, sostiene sin pedir recompensa. Su gloria está en ser el pilar invisible que da solidez a lo que se edifica sobre él. En la dinámica cósmica, el pecado de Virgo actúa como contraparte necesaria de la expansión desmedida de otros signos. Mientras Sagitario sueña con horizontes infinitos, mientras Aries corre hacia el desafío inmediato, mientras Leo brilla en su esplendor, Virgo recuerda que todo necesita estructura, cuidado, detalle y base sólida. Su pecado de minuciosidad es el contrapeso que evita que la creación se disuelva en exceso de fuego o de aire. Es la tierra que sostiene, la disciplina que ordena, la raíz que alimenta. Y aunque pueda parecer una carga demasiado pesada, es también la garantía de que los sueños no se pierdan, de que los ideales no se conviertan en humo. En lo más profundo, el pecado de Virgo es la incapacidad de dejar de creer en la posibilidad de perfección. Aunque sepa que es inalcanzable en su totalidad, su alma insiste en perseguirla. Esa insistencia es lo que lo convierte en símbolo de esperanza. Porque si existe alguien capaz de luchar por algo que nunca terminará, ese alguien encarna el espíritu mismo de la eternidad. Virgo representa esa fuerza, la convicción de que lo imperfecto puede siempre elevarse, de que la vida no se rinde a lo que ya es, de que el ser humano tiene en sí el poder de acercarse a lo divino a través del esfuerzo, el detalle, el cuidado y la devoción. Lo que los demás llaman pecado en Virgo es en realidad la marca de un destino superior. No es condena, es llamado. No es obsesión vacía, es fidelidad a un propósito que lo trasciende. Su perfeccionismo, su crítica, su autoexigencia y su incapacidad de soltar son apenas las formas visibles de una misión grandiosa, recordarle al mundo que la creación está viva y que siempre puede refinarse hacia lo sublime. En ese eterno trabajo silencioso, Virgo se convierte en héroe discreto de la evolución, portador de la llama que no permite que la obra divina se detenga jamás. El pecado de Virgo no solo se alimenta de su perfeccionismo y de su búsqueda incansable de pureza, también surge de su necesidad de comprenderlo todo antes de entregarse. Hay en este signo una lucha interna entre el deseo de fluir y la imposibilidad de hacerlo sin antes descifrar cada arista, cada consecuencia, cada posible desenlace. Esa demora, ese cálculo previo, es visto como un freno, pero en realidad es el eco de una mente que sabe que cada acto es semilla de destino. Virgo no se entrega a la ligereza porque percibe que nada en la vida es trivial.
Y si a veces se le acusa de frialdad o exceso de análisis, lo cierto es que su aparente pecado de racionalidad es la forma que tiene de honrar la magnitud de la existencia. En su interior también se libra una batalla con el tiempo. Virgo es consciente de lo efímero, pero no lo acepta con resignación, lo enfrenta como quien quiere arrancar eternidad a lo que se disuelve. Su pecado es querer detener la arena que cae en el reloj, querer fijar lo fugaz en una estructura que le dé sentido. Esa obsesión por salvar lo transitorio no es simple apego, sino la valentía de luchar contra el olvido, de rescatar lo que de otro modo se perdería. Mientras muchos se conforman con dejar que todo fluya, Virgo se erige en guardián de lo valioso, aunque para ello deba cargar con la angustia de no poder abarcarlo todo. Existe además en Virgo un pecado silencioso que nace de su sensibilidad oculta. Aunque se muestre firme, analítico y racional, siente con una intensidad que a menudo es mayor de lo que muestra. Su pecado es esconder la magnitud de lo que siente tras la máscara de la lógica, disfrazar la profundidad de sus emociones con un velo de control. Lo hace porque teme que la vulnerabilidad rompa el equilibrio que tanto esfuerzo le cuesta sostener. Sin embargo, esa contención es también un acto heroico, porque convierte la herida en disciplina, el dolor en claridad, la emoción en fuerza creadora. La crítica que se atribuye a Virgo tampoco es mero juicio. Su pecado no está en señalar lo imperfecto, sino en cargar con la visión de lo que podría ser y sentir la frustración de no verlo realizado. La crítica es el espejo de su esperanza, la confirmación de que su mirada está puesta más allá de lo evidente. Su pecado es no poder conformarse, pero ese inconformismo es el motor que hace avanzar a quienes lo rodean, pues bajo su aparente dureza habita una fe profunda en el potencial de los demás. Allí donde otros ven límites inamovibles, Virgo percibe margen para crecer, y aunque esa visión lo desgaste, es también la chispa que enciende el progreso. En el trasfondo astrológico, Virgo carga con la misión de ser el alquimista del zodiaco. Su pecado no es otro que el de querer transformar lo denso en luz, lo caótico en orden, lo disperso en coherencia. Esa vocación lo vuelve incansable, incluso en los ámbitos más pequeños de la vida cotidiana. Donde alguien podría pasar por alto un gesto o una palabra, Virgo lo analiza, lo ordena, lo decanta, porque sabe que incluso lo diminuto guarda en sí la huella de lo divino. Es un pecado de grandeza oculto bajo la apariencia de detalle, pues en lo que parece mínimo está la llave de lo eterno. También se manifiesta en Virgo una tensión espiritual que puede interpretarse como pecado, su dificultad para aceptar la imperfección en sí mismo. Aunque comprenda que el universo es evolución, que la existencia se perfecciona paso a paso, su alma le exige estar siempre a la altura de un ideal más alto. Esa autoexigencia lo hiere, pero también lo ennoblece, porque lo empuja a superarse de manera incesante. Lo que en otros signos sería desgaste en Virgo se convierte en impulso, en energía constante que lo mantiene en movimiento hacia versiones más refinadas de sí mismo. El pecado de no perdonarse con facilidad es también el motor de su grandeza, porque lo convierte en alguien que jamás se acomoda ni se abandona. En su silencio también se oculta un matiz de pecado. Virgo calla más de lo que dice, observa más de lo que expresa, guarda dentro conclusiones y percepciones que no comparte. Esa contención puede ser vista como frialdad o distancia, pero en realidad es un acto de protección, sabe que no todo está listo para ser dicho, que hay verdades que solo germinan cuando el suelo es fértil. Su pecado es guardar demasiado, pero en ese silencio construye sabiduría, porque aprende a escuchar lo que otros ignoran, a descifrar lo que no se revela a simple vista. Desde la visión épica del cosmos, Virgo es el guardián que camina entre la pureza y la imperfección, entre lo humano y lo divino. Su pecado es querer tender un puente entre ambos mundos y no conformarse con dejarlo inconcluso. Esa obstinación lo hace parecer prisionero de la perfección, pero en realidad lo convierte en constructor de eternidad. Su aparente carga es también su don más alto, ser la voluntad que no se rinde ante la imperfección de la materia, ser el fuego silencioso que pule lo que parecía inmutable. Y aunque ese camino lo agote, es el mismo que lo eleva, porque en cada esfuerzo encarna el recordatorio de que la vida no está terminada, de que siempre hay algo más grande esperando ser revelado. Virgo no peca por debilidad, peca por exceso de luz. Su error aparente es desear demasiado la perfección, pero esa obsesión es la misma que lo convierte en eterno buscador. En el relato cósmico, su figura se levanta como un héroe humilde, invisible a veces, pero imprescindible. Donde los demás ven peso, él ve misión, donde otros desisten, él persevera.
Su pecado no es condena, es el sello de un destino grandioso, el de recordar al mundo que incluso en lo pequeño, incluso en lo imperfecto, late la grandeza del universo en espera de ser revelada.